Buenas tardes, doctor. Voy a proceder a percutir a mi paciente, a mi modelo. Vamos a tener la parte anterior, que va a ser toda esta zona, y pues como también usted ya comentó en alguno de sus videos, que si podemos lograr ver, no podemos percutir en la parte izquierda, se podría decir entre comillas, por el hecho de que también está el corazón y no se escucha muy bien, no vamos a tener un ruido sonoro. Sin embargo, vamos a tener en el lado derecho que sí vamos a escuchar un ruido sonoro y es muy claro. Por eso también vamos a tener que percutir la parte posterior y la parte anterior. Ok, vamos a proceder. Tenemos el segundo espacio. Bueno, a partir de aquí podemos llegar a ver que vamos a tener, el sonido es un poco matiz, ya que va a estar el hígado presente. Continuando vamos a tener lo que es la parte posterior y pues vamos a empezar, vamos a palpar por la línea media, que va a estar los espacios vertebrales. Comenzamos por aquí, con ayuda de nuestro dedo índice, vamos a estar buscando el otro espacio vertebral y vamos a empezar a escuchar. Como sabemos que en la parte, en esta zona vamos a tener lo que son las escápulas, por ende no se va a escuchar bien, entre comillas, vamos a tener un sonido matiz. Sin embargo, bajando vamos a tener un sonido más sonoro, se podría decir, y más fuerte. Ok, de igual manera el otro lado. Y pues de igual manera no vamos a tener un sonido sonoro. De las escápulas para abajo vamos a tener lo que es el sonido sonoro. Ya. Continuando con la exposición, vamos a tener la parte lateral al paciente y le pedimos que se ponga como la posición que está, o bien también puede estar con la mano en la cabeza, como también es. Vamos a tener, según he leído, es entre la 9ª y la 10ª y la 11ª costilla, espacio intercostal. Entonces, por ende, vamos a tener por aquí. Y también podemos palpar percutir por esta zona. Y de igual manera se va a escuchar. Gracias.